Imphal East District ki Andhro Assembly Constituency ki manung chana laiba Yairipok Nungbrang khulda khulngak na bathamliba CDO sing lengak na lokthok na bahonarakliba asi lokthok khiba yaroi haina Nungbrang khunja sing na state force na leiriba camp ki gate ta famjinduna thatlaga thamkrai changsin ki bakhongjang adu da saruk yakibi maira pai bilu chingbi amana phongdorakpada Nungbrang khulgi akoibada kilometer ama fauba lapnadana kamuching bongba khulen Lengak lokna chingba kuki kulsing na ikoi koisalaga leiba maitei kulni irang asina maram oiduna kunja sing mipai na duna leiringai cheraka sada kunja sing ga punna loina duna kulngak minariba CDO team ahumasi lengak na kari pendaba nungaitaba leibana no lokthok na bahonarakpa si yamna pende yaningde khulasidagi state force suklo lokthokiba yaroi lokthokige hairabasu Imphalistagibu oirabasu atopa mahut thabiraktriba fawbadi Hana leiriba team asi lokthokhiba yaroi karigumba khunja singi apamba asi tabidana lokthokhiba tarabadi makhata na khongjang sangsingani haiki miyami khongjang adu da Nungbrang khulda state force lokthokpa yaroi haiba kolau kya su lauki karigumba state force singi lokthokhiba tarabadi Nungbrang khunda leiriba praja sing asi khunjida amata leiba ngamdana ngasi loina chena giba haibase masana dum tabani Maramaduna Sarkar na miyang changbiraga sida leiriba state force sing se lokthokpiganu lokthokpiba tarabadi akhoi akan bakhungjang changsang jangani aduna nungbangda thamiba CDO team ahumasi mahut ama thabira akanda sigi team je lokthokpa yani mahut ama tharak tig baudi ngasi hariba team ahumase amata lokthokpa yaroi habase ngasi thamjage